رمضان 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 يا رمضان يا موسم القرآن أقبلت بالبشرى والخير والغفران رمضان يا رمضان يا موسم القرآن أقبلت بالبشرى والخير والغفран. Что-то ясно стало вдруг, будто волшебство вокруг. Весть благую сообщить тебе спешу, мой верный друг. Наступил он, Рамадан, дивный месяц мусульман. Это праздник для души и сердца нам Всевышним дан. Рамадану я Рамадан, я موسم القرآن أقبلت بالبشرى والخير والغفران رمضان يا رمضان يا موسم القرآن أقبلت بالبشرى والخير والغفران таравих, сухур, ифтар — это самый лучший дар. И пусть сердце повторяет ля иляха илляллах. Прочитайте весь Коран в этот месяц Рамадан. О мой брат, моя сестра, так укрепляй же свой иман. Рамадану я Рамадан, я موسم القرآن أقبلت بالبشرى والخير والغفران رمضان يا رمضان يا موسم القرآن أقبلت بالبشرى والخير والغفران. Гости, созывай родных, это время дел благих. Накорми сирот, береги семью, не забудь о пожилых. هذا شهر رمضان, шукран, я раб, шукран. И да примет пост Всевышний и дуа всех мусульман. Рамадану я Рамадан, я موسم القرآن أقبلت بالبشرى والخير والغفران رمضان يا رمضان يا موسم القرآن أقبلت بالبشرى والخير والغفران رمضان